Toi mui contenta de poder participar en nome de l'Academia de la Llingua Asturiana nesti actu que non solo ye pertinente, sino que ye xusto y necesario, me paez, porque queda todavía muncho que reivindicar. Voi lleer un poema de la poeta salense, otra salense, qué casualidá, Teresa Lorenzo, un poema n'asturianu, y aguardo de verdá que nun futuru próximu podamos usar la llingua asturiana en toles situaciones públiques, privaes y mesmamente na Xunta de Principáu. Cuando pienso tierra, escribo azul, cielos navegables, torres de piedra que apuntan hacia el norte. Suaños verdes al café, pan abrasándose nas eras. Cuando digo presente, veo bocas coronadas d'espinas, homes que persiguen paraísos de pesiglás, corazones que bombian millones por minutu, miedu, miedu que derran bidones d'aceite. Días ensarriaos, nueites blancas, llandidu que borra la historia de los chibros. El pasáu ye un cristal qu'escacha nos güeyos d'una nena de 3 anos perdida nel sagráu camín d'Hidalga.